Lu es berapa gede? Gue es 15 nih. Belum segini. Gue S13. Pilih aja cuma. Nggak bisa ya. Ada bisa. Tuh. Mana es 13 nggak ada? Cang, itu kan ada 2 yang kiri tuh. Ada Bali tuh bang. Pas ya. Bali juga baru tau itu. Kalau balik lagi ke telepon lama, buat ini nggak? Enggak. Nggak. Kan, Martin. Ini nanti dulu, ngajarin dulu nih. Itu lagi record screen. Lagi record screen. Lu diajarin itu orang dimintain besok gitu. Iya lagi record screen doang. Itu sama Ang kalau dia main HP colok mata. Lu surat dulu. Iya deh. Aku kan berak di atas. Iya, di atas wudu. Minta apa nih sekarang Manu? Mandi dia. Diminta apaan besok? Apa ini? Bingung. Macu main game.